Дәл осы моментте мен серверге кірген бойым и сразу записты қосып жіберсем, печкелердің ішінен 100 мың ағаш пен бинт и хил и карточкалар тауып алдым. И серверге кіре сала біз план құрдық. Осы видеода не жасаймыз и қандай контент болады. Менің ойыма келді. Осы соңғы обновлениеде расқа деген чай шығарды. Хилдің чайы, фарм көбейтетін чай, и сосын тағы да бір радиация азайтатын чай. Соның барлығын істеп көрейік дедік. Мүмкін қолымыздан бір әдемі чайлар шығып алатын шығар. Мүмкін чайхана ашып алатын шығармыз растың ішінен деп. Осы ресурстарды алып, жай мен город бандитске қарата кеттік. Сол жақтан бірінші үйімізді салып бастаймыз деп. Соңғы роликтегі активті көріп, қатты қуанып кеттім. Сендерге көп-көп рахмет. Дәл осылай қолдап жатқандарың үшін. Осыдан мен дуо ойнадым. Қасымда Даник деген подписчигім болды. Екеуміз сендерге просто әдемі контент дайындадық. Соңғы обновлениеде чай жасайтын зат шығарды. Сомен мен де бір контент жасап көрейінші дедім. Мүмкін әдемі контент шығып кетеді шығар деп. Но шыны керек, серьезно, әдемі контент шықты. Оны өздерің лайкпен білдіріп кетіңдер. Қалай шыққанын видеоның. Осы видеода мен сендерге қысқаша айтып кетейін. Бұл видеода біз ешқандай да фарм еткен жоқпыз. Барлығын бір гниющий үйлерден тауып алдық, или өзіміз антирейд жасадық, или атысып таптық, или өзіміз рейд еттік. Даже ракетамен сишкеге дейін көтерілдік. И сосын тағы да айтып кететін зат, кустың арасына төрелі қойдық. Күнде ойнап жүрген серверімнің бірі, конечно же, ол Фюри. Ол жақта деген әдемі обновлениелер болып жатыр күнде. Кіріп өзің көрсең болады. Мен 4-ші серверде ойнаймын, или соло серверде ойнаймын. И саған 50 рубльге промокод дайын тұр, өзіңнің затыңды ал да ойнай бер. Өзіңнің ойнайтын ойыныңнан жестко каткаға кетіп баратсың, бірақ сенде киінетін зат болмаса, саған лут фарм көмектеседі. Бұл жақта сен 2% комиссия мен 5% бонус күтіп тұр. И көптеген киімдер мен көптеген оружие шмоттар. Осының біреуін өзің таңда. Так, город бандитовке притык кәдің бүде әдемі ол сықит ұйғырастыруайық, чтобы мына жақтардан кәм смело керек затымыз алатын. Чайный затымызға қапталды еще склад бар. Без... А, менде идеи бар. Ё-моё. Чего? База жоқ идея ма дедім о. Өзінше бұранда беспалевный ағаштан ұйғырастырайық шығар. Бірдеңе деп айтайын деп отырсам, мынаяқтан сундуктың ішінен 100 мың тас. Так, 62 мың ағаш, 10 мың ткань. Қараған ешіктерінің бәрінен заттау атқан соң. Мен қай 50 мың ағаш пе 50 мың тас алайын да сразу бір хата бақ деп тұрсайын, пока что ғыма ящиктің ішіне тұра тұрсын. Так, давайте 2 на 2 пока что хата құрастыра тұрайық. Сразу 100 мың тас пен 200 мың ағаш тауып алдық. Конечно же, оның барлығын далаға тратить етпеу үшін и бізді рейд етпеу үшін. Үйімді полностью апдейтіп, екінші, үшінші этажына дейін салып, отстрел салып, барлығын сықитып қояйыншы дедім. И потом содан кейін қолымызға зеленый карточкамен фьюзді алып, жаймен раттауын жаққа қарата кеттік. Так, көрейік ал енді. О, асты ашылған жоқ. Найс, стенкі тауып алған соң. Бізге деген миллион деген скрап керек. Алай бер, алай бер. Кан түсті. Осы видеода менде привилегия болған жоқ, поэтому өзіміздің еңбегімізбен үшінші верстаққа жинайтын боламыз. И потом үйіміздің қасына, кустардың арасына турель қою үшін, турельді де NPC городтан сатып алу үшін көптеген скраптар керек. Сол үшін барлық RTL-лардан жаймен компоненттер лутат етіп, и скрап шығарамыз. Так, үйге тағы да скрап алып келдік. 586 скрап. Бүгін деген бізде привилегия жоқ, поэтому әр скрапты кәм санап отырық қой. Сен ана аэропорт жаққа қарата бара бер. Оу. Топ-топор. Найс. Жима. Не таптымды жеш. Не. Томсын тауып алған соң. Оу. Бәрін кәм жестко планируйте тұтсам. Ашылған қой. Найс. Так, бір топовой ящик шықты болды. Не, бір зеленыйдың іші ғой енді, ясно ол. Кеттік синий кеттік. Так, ооо, что-то сочно, что-то сочно. Ооо. Найс. Ух, найс, найс, терс, терс. Ооо, микросхема, топовый топор, ё-моё. Так, на аэропорттан да нормально так лучшат, негізінде бар ол. Бірталай ящик. Қазына жақты топовый ящиктер болатын, солар лутайтын тұмайын. О, антират саған. Жерге просто. Так, неқа фьюз салдық. Еман, аэропорт заттарды лутайтын пегелі бірталай болды, негізінде бар ол, и еще. Бізде прикиньте, зат болған жоқ жаңа жерде фонарик та. Адасып жүр қолына қағап қараңғы туннелдің ішінде бар ол, кәдімгідей.
Космодромнан басқа барлық Эрденлуға жетіп шықтық. Как раз үйіміздің қасында еді космодром. Қолымызға синий мен красный карточканы алдық та, жаймен сол жаққа қарата кеттік. Баратқанымызда сол жақта жесткий атысты естідік. Калашистер, ЛРК и танкымен атысып жатыр. Қолымызда тек бір двушка мен и томиган болды. Со қолымыздағы заттармен бардық. Мүмкін жолымыз оп қалатын шығар деп. Опа. Космодромда ЛРшіктер жүр екен. Еще опа, на жақта жап-жаңа танк жарған, қара. Так, бір шанс. Опа, труп. Калашист. Ух, бля, утай. Так. Мәмі сан, томиган бери. На-на. Ё-моё, чё за визуха, а? Калаш бізге орода шанс спирт на жақта казна. ЛРшіктерді өлтіріп соға. Так, қайықта жүрген ол ЛРшіктер. Еще топсет берген го. Так, зеленый ашылмаған. Походу мне оттрогал мне кара. На сюда не сюжет. А жердик брадам гад-то, да? Ты меня понял, ты никто. Рома это трэш. Вижу она, под целом. Под целом вот. Все, до конца килл. Кит к шиндеем пушим, шинде оно. Опа, үстен шықтым. Жос көтсіне. Бір хит бәрін. Йо, мой ракетамен жүрін олар. Бірі дамдет. Давай, Даник, сможеш. Без патронов, ба. Окей. Мен, өлтірген адамның қасына келші. Окей, кататыр, на жерде біреу бар. Так, лашта ол, пеші сатыр, ой жерде бәрі. Я, мен, ема, турт сишка. What? Сен ол тезататын. Окей. Не надо это сейвить, кәзір. Ұшам мен. Заттарың бар ма, тағы да бері жүрет маған? Давай, лақтырай. Давай. База жоқ. Мен алдым да, ана танк жаратын жер бар ғо? Бағана тұр. Жос көтсін, таудың үстінде. Біле, маған артынан да, алдынан да тұр. Ема, бәрші емесе. Пулик келетір. Артынан, елай тұрды сен. Тиха, дәл алдым да мен. Калаба, пулик кел. Жос көтсінім на бәле деген. Екет бір ма нағында. Екет бір. Ох, ема, мен қапталдан. Өшім, космодромда ору дан момент. Үш па түрт тима жүр пулик пен. Болды шықын шықтыр. Дәл... Әмен, әлка аспа шықтыр. Ане, қарап, дәл түмпешік, дәл алдымыз да түмпешік бар. Ааа, анау деген туу үстінде түр екен қо да, ана пулик деген. Ааа, вышқы өтерлі олған екен қо. Пулик атуатыр түмпешіктегілерге. Мексишка. Хорош. Бәк. Хом жоқ, бәр, лутачитта хом, лутачич. Хом жоқ. Мен баратын саған, мен баратын. Баса мен, асқымай. Мен баратын. Мен кір алмайтын күте тұр, ажаңнан кір өзірек екен қо. Шаймаймен. Дәл бля, мен білем басын. Ааа, отыз қыпай, он қыпай. Бля, қатысад. Сен давет өтпісад ма? Өшім, сишкін лақтырпісадын. Но жағы қел деген, мен өлтірген. Үйден шприцер алып бел. Болды. Отал. Екі хит берін. Айыр отыр. Ооо. Бочкінің артында, ненің артында. Тал. Бізді екі жақтан пушетет, я пушетет отыр ұжына апталдан. Мен прикрывать етті, артымыздан шығу мүмкін. О, ананы атыл отыр, найс. Келдік апталдан. Мне, мана дырка, біз келген дыркадан чат қазір. Екі хит. Дым. Мен сен прикрывать еттім, қаш. Бір үшін алында. Бля, ұлтып сәті қиял. Мен аняқа сешкіл ақтырып кетедім, оны ешкін көрген жоқ. Мегеге хом жұсап батын. Мен тұпы жұсап кеттім. Ано маған скоростной мен атып отырға прикейін. Еге келдіге, ой, бірінші верстак пен ұжы деген. Мынандай так оружие, бір космодромға барамыз деп. Компонентті де кәм нормальный так жинап алыптығы. Бұйырса, менде деген так насос бар. И потом сонда бізде мынау бар. И потом мынау бар. Чтобы суларды не істеп тұратын да.
И көреміз енді бізге деген фермаға қазір деген көп заттарды город бандифтен де сатып алу керек, и потом өзімде де үйді жетіліп тұрғандар бар. Так, екінші верстак. Бим. Екінші верстакты қоямыз. Үшінші верстак. Сразу же барлық компонентті фармить еттік, ананы фармить еттік, мынаны фармить еттік, енді қолымыздан үшінші верстак шығарып тұрық кеттен емес. Базар жоқ. Үшінші верстакты қойып болғаннан кейін тағы да космодромнан жолыске атыстар естідік. Енді қазір ол жақта танк жарғаннан кейін одан да көп адамдар келді. Түнді пайдаланып жаймен сол жаққа бардық, мүмкін бірдеңе выбивать ете алатын шығармыз деп. Так, танк қай жерде? Танк арғы шетте жарылған. А мынау мана менікі ғой. Осы қап оң жағымызда бір төмпешікте адам болды. Танкі кеттік, танк жаққа қарата ғой. Танк әлі жанып жатыр, бірақ қаптал ана ұлтат етіп кеткен сияқты меніңше. Ешікті жатқан сияқты ана жерде. Жар, танк ұлтат етілген. Бірақ зато жақсы ұлттар шат. А, жоқ! Танк жатыр, танк жатыр! Ұлтат етті сразу қом. Жосқы ма? Мен сен прикрывать еттім. Мен сразу қом жасалатын. Чё за бесплатный танк, ё-моё? Ещё менде қазмат пен калаш бар, ё-моё. Ааа, что? Уф, ема! Маңара, мен затмаң. Қайс, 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 қайс. Бізді деген так, 6 сишка и еще сын бізді деген заттар бар да, патрондар мен граник да. Еще разрывной бар. Пулик бар бізде. Қара, и... Бізге бір рейдер рейдер қалады. Иә, бізге бір рейдер рейдер қалады, уже деген бар о. Біз деген серверге кіргенімізге деген бір сағат болады шыр. Негізі бізді деген план бойынша бүгін чай жасауымыз керек қой, барлық цвет чайдың барлығын жасақ бойдым. Енді бұның бәрін егу керек бізге деген. Космодромнан керек затымыздың барлығын алдық просто. Даже танкіге дейін лут әдетіп кеттік. Үйімізде көптеген оружие и көптеген лут болғаннан кейін, осы да бізді тауып алып рейдетіп кетеді шығарды ойлап, үйіміздің сыртының барлығына буферлер салып и үшінші этаж салдым. Үшінші этажда бұйырса коптер тұратын болады. Үй деген сықиде, бұйырса сырттарын деген полностью қаптап шығу керек таспен. Коптерный бар, фермамыз бар, отстрел бар, не керек, барлығы бар. Үйде тек металға айналдыру керек, іш жағын затқа айналдыру керек, бункер қылып затқа фрагмент металлаға, то есть МВК-ға. И потом содан кейін сырттарға бұйырса төрелдер қойсақ, енді ол бұйырып атса, көреміз енді жан алдағы уақыттардан. Үйіміздің қасындағы город бандитовтен жаймен фермаға заттар сатып алуға баратқанымызда дәл қасымызды сишкамен рейдетіп атырды біреу. Конечно же, антирейдтен қарсы емеспіз, барықпай тек дедік. Так, мына жақта бір тастан жасалған бір үй тұр да, и потом металдан жасалған тағы бір үй тұр. Тасқа екі сишка лақтырады дейді. Иә, мұнда метал сияқты ғой. Опа. Иә, иә, мына тасты рейдеткен екен. Окей. Лестницалар тұр. Еще сол жақтан заттар есіліп жатыр, топтар. Бір адамды көріп тұрмын, антирекке келген. Құлатып көремін қазір. Бір тычка бір басына бердім. Вообще, анау ішіне кіріп кеткен сияқты менің ойымша бар ғой. Иә, кірді анау, өлтірді. Кеттік, артынан крит жүр. Лестница бар мына бер жақта, содан мінеміз. Анау рейдерді өлтіріп тастаған сияқты менің ойымша. Граник бірдеңе болуы мүмкін қолында, ойла. Мына тесіктің ішінде болды. Ойла, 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 ойла. Мен кіремін ау. Әне, көрдің, көрдің. Құлаттым, құлаттым. Все, убил. Хорош, хорош, хорош. Я на мана мана мин от кадам будет топ. О, граник. Все, давай. Все, лутай. Ух, намер, намер, хорош, ебай. Хайс, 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 хайс. А, ебай. А, кидай, лутай. Эльди, ты миллион зат парнях то лутать или мигин? Илю манчи ракета на жерде. Так. Так, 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 әлде де бос орын бар менде. 129 микрошкема. Кеттік тамой, кеттік тамой, кеттік тамой. Фокус. Мене пулик. Пулик бар там. Я, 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 менде граник бар, если че. Ё-моё. Чё за джекпот? What the fuck? Ё-моё, топ сет. Неше 60 мың сера. 40 ракета. Қайтып келу керек мынақта, анақта экспа заттарды көрдім, тағы да сералар көрдім. 1800 МВК, ей мені. Ема, үйді қазір МВК қазір барлығын улучшать етеміз қазір. Үйлі мұнда осы әмізер, стоп бұрда үйді бірді рейтсетті. Иә, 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 үйді чизерік улучшать ету керек та, үйіміздің қасындағы жаңа қазды рейдету керек бізге деген. Ақылда біреуге қашқы ортам, қашқы ортам. Анау, аржақта
Брат, ка зажимайте тимс. Че, риток. Шептер мешает просто. Просто шептер мешает этот турман жестко. Понял. Мен ана близко вратан, гам, жестко близко вратан. Ано, халган заттардың барлан лутать ет кашп пету мүмкін. Мен өмші хом жасап бараткан сияқты, ано. Хом жасап пет, но походу. Ой, да. Зато біз деген ең важный ресурстарды алдық қо. Кетті қарекш. Ишінде ешкім жоқ. Так, ящиктер пустой, компонент. Топсеттер, кожа, можа, болтовка. Ема, 107 не вар. Семеналар вар, как разы. Бізге керек. МВК дверь, двойной МВК дверь. О, турель, компонент. Нангара, нангара. О, МВК дверь, ё-моё, идем ішіне қоятын как раз. Ал, бәрін, бәрін ал. О, как разы, ну, заттың бізге деген. Ферманың заттар бәрі. Үшінші сақ, неқта, шкафор. Шкафының ішінде де ресурстар жатыр, нангара, тастар. Ал, ал, шкафының ішіндегі тастар. Все. Қалануыз, топтемпіміз, оны өтіріміз. Сол, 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 соны айтам о. Полный юмейн айналсақ, жаңа фермамен айналсақ. Хоум басайық, хоум басайық. Үйде, екінші тарза, ана, ферманың заттар барлығы дайын тұр. И, не жоғы кен айт. Так, айтпаш, канистерлер алып жүр еме, айтпаш. Я, талпасын алыш. Там, бременттар, бременттар. Все, 20-сын сату алдым. 20 А, сосын, нан алвалу керек, чайный, қалайды нанын ата, смешать етін, ошим, полностью. Так, лампа керек бізге. И потом, мыналар керек емес, нау керек емес. Біз мынау менде грядка изучена. Все, енді коптер сатып алам. Коптер сатып алған соң 2000 топлива ғой, бірең, базара нет. Как раз коптер салатын... Затымыз бар, міне мына көршіден құтылу керек болып тұр. Оны біз рейд етпесек, біз оны рейд етіп, біз ол бізді рейд етіп мүмкін. Все, понял. Ой, кетті, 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 қағызымыз бар. Я иду, я иду, я иду, я иду. Я соны. Соны рейд етіп отыр. Одного убил, а чер, второго не убил. Сен жаймен близко бара бер, мен ана ненің үстінен атам өшім. Аналар застройте тұтқан шар. Әлде де жатыр топсеттер, ана жақта деген. Бір екі топсет жатыр. Құлау атырған. Үйдің алдан күті алды мені білу, біле. Үйдің дәл алдынан ба? Граникпен өлдің ба не сен? Я. Ой, анай, біле, рейтблок. Чу за крыса? 16 экспен қалай атады нау мен. Но мана МВК Евро гневайте жатқан. Сол үйінің қасында жүр. Хоум нолса. Анақта 2 топсеттер жатыр, соң ұлтайты солайық жүр біздің тұрыптарымыз. Мен ұлтайты беген. А? Ұлтайты беген қаз. Найс, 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 найс. А, таргет. Ой, анай. Дәл өзі ғой, бірекен біздің үйдің артында жүр. Әмеде идея бар, манағы резеткен үй қайда. Соның қасына. Жа-жа-жа-жа-жа. Анау, біз лутать етуатыр енді. Енді лутать етуатыр. Так, манағы редиткен үйдің қасында топсеттер болды о. Калаш жатыр. Я лутать етіп, мына жақта бір қаз келіп бірекейін. Сен қойып. Но тағы да жүр үйдің алдында. Просто өздерің көріп тұрған шарсыңдар. Мен вообще кәм ата алмай отырмын. Расқа бір 4 күн кірмей едім, уже қолым шығып кеткен. Мына қазекең біздің көршіміз шығарды ойладық негізінде. Айналып келіп бізді өлтіре бергеннен кейін. И потом одан кейін қарадық. Оның қасында адам жоқ. Еші бір жерден келе береді айналып келіп. Бұл соло адам болып шықты. Соло адамдан екеулеп өліп жүр. Негізінде ойлап барсақ ұят нәрсе. Но бірақ қайтеміз енді. Раст болғаннан кейін солай болады. И ол бізге бір рет емес, 3-4 рет келді. Біреуінде бізді өлтіреді, біреуінде біз оны өлтіреміз, сөйтіп-сөйтіп жүрдік. И потом содан кейін келмей қалды. Оны өлтіріп тастағаннан кейін. И сосын жаймен чайханамызды іздедік та, сосын жаймен үйіңізді іздедік. Так, чайымыздың затын қайда қойсақ екен деп ойлап отырмын. Давайте осы жерге қоя берейік. Чайды осы жерге екен бұрқ-бұрқ-бұрқ-бұрқ кетеміз бұйырса. И потом бізге аккумулятор оның барлығын казданик өзі істейді. Так, бізге деген мынаны изучать ету керек біреуін. И сосын жаймен кәм сық етіп лампылар қоямыз осы жерге. Бля, зайбал, маған зажимай тіпті жерді, но. Все, болды кетті. Давай, дебил, это сила, давай, дебил, это сила, дебил, это сила.
Капталында жүрген еген. Өлтірдім. Мен де өлтіріп тұт. Осы моменттен кейін ол келмей қалды. Айналып келіп өзінің келіп жүрген жағынан сол жақтардан бір үй іздеп қайтайық іштедік, мүмкін сол жерлерде тұрады шығар. Мына ау деймін походу үй. Иә, осы ау деймін, үй. Ну, айттым ғой, үйінде деген есік көп болады. Иә, мына сол адам. Шкаф есі. Иә, сол, дәл сол. Дәл өзі ғой, бірекен, біздің заттарымыз жатыр не. Қара. Пулик жатыр, екі пулик жатыр, бәрін ал, компонент, бәрін ал. Граниктің оқтары жаңа, біздің граниктің оқтары. Айтеуір, самый главный, мына қазды выселять еттік. Это самый главный, бізді деген 4 пулемет бар енді, прикинь. Ема. Купа 2 сағат, 3 сағат ешін. Так. Самый важный заттарды изучать етті олатын, менде көп зат изучит, мен яқта бар ғой. Так, ема, бізді деген кустарда турел, Даникс красавчик просто. Барлығын сықит дайындақ бойған. Енді мана андай қазы кенгер үйіміздің қасына келе алмайды деген сөз ғой. Міне тағы бір турел кустың арасында. Так, мына жақта ештең жоқ па? Үшінші турел табу керек мағанда енді, да? А, міне таптым. Базар жоқ. Зато деген кәм самый жесткий көрінбейтіндер ғой. Үй деген бар ғой, просто идеальный бронированный үй болып шықты. Бізде барлығын кәм МВК мен сықитып қойып жатыр. Қанақта еще біреу танкі жарып жатыр, емайо. Так, бірінші плантациямыз кетейін деп жатыр. Төртеуін қойып шығам мына жаққа, төртеуі жетеді тек қана. Так, сисакен, о, сыйып тұр, нормально. Идеально. Так, төртеуі емес, үшеуі жетіп тұр мына жаққа. Мына зат мешать етіп тұр. Нормально, үшеуінің өзінен де нормально зат шығады. Так. Все идеально, ё-моё, просто қараңдашы кәм. Енді тек бар ғо, мына төрелдерді үйдің сыртына қойып, үйдің ішін полностью кәлменмен қаптап шығу керек. Полностью металл үй болды, манағы тастан жасалған үй уже металл айналып кетті. Іші армор, есіктер барлығы армор. Просто идеально үй болды, менің ойымша комментарияға жазып кетіндер. И сосын... Подожди-ка. Үйіміз деген қазір түннің ішінде қандай болып тұрады дейші, мынандай атмосфера мен. Ё-моё. Еман аңғыры. Мына жақта кәм заттар бар, қосып сүндіруге болады. Е, базар жоқ еді, Дани красавчик кәм әдемі қылып жалғап қойыпты бәрін. Все идеально. Мынаның үстіне бұйырса анандай тікенектер қойып қоямын. Ешкім кіре алмайтындай болады ғой, в общем. Біздің үйде 4 пулемет жиналды. Өздерің ойлап қараңдаршы, біз деген привилегия алған жоқпыз. И біз деген ештеңе лутат еткен жоқпыз. Барлығы өзіміздің қолымызға жаймен келіп үйсіп бәрін жинап алдық. Енді пулеметті қолдану керек. Әрине ол патрульне құлату үшін. Үйіміздің қасында бір көрші үй болды, оны өздерің білесіңдер. Соның қасына жаймен вышка салып, будущи осы вышкеден тұрып рейд етеміз дедік. И бір жағынан как раз патрульнеді құлатпыз тауға. Ема, нормально, так ұзын құтсаппын ғой мен аны, ё-майо сен, мынаның үстіне бар ғой, просто смело жүріп алып прикрывать етесің ғой кәдімгідей, отвечаю ғой саған. Если адамдар болмаса 20 канистрімді сумен толтырайын да, домой зытайық, самый главный бір қазы кенгел өлтіріп кетпесе олар енді. Ема, 20-ның толтыруға қайып қалайды шеш. Так, неше литр су мына жерде, ё-моё, бүкіл бұлақтағы суды алып кеткен сияқтымыз ғой біз деген бар ғой. Окей. Опана. Тағы да бір литр ғой. 9000 литр қылып кетсең де до конца, да, просто, да? Иә. Ё-моё, мен если честно, да, мен мынандай қылып бірінші рет кәм өзіме ферма құрастырып жатырмын. Менің ойымша кәм сендерге де қызық сияқты. Мә, 1000-нан толған ғой сен ол. Мә, прикинь, сендегісі толып жатыр. А? Үстіндегі толып кетеді. Бәсе, ну аз-аздан толып жатыр, прикинь. Үстіндегі ішім болады. Мен жынды кен ғой. Чё за баг? На. Біріктірме. Ой, ема, бірік бітті ма? Жо, анан алма, еш алма. Біріктірме. Ох, 6000. Все, 9000. Все, идеально. На. Ал, гурик ал. Ох, найс. Так,
О, компонент. Ой, о, боевой ящик. Надо из-за цитулем опунга, боевой ящик, точнее, копион. Так, минкнинг уржигал. Так, инвентарь с ящиками. Турти уже нокпал, уж. Оо, жизнь ВК, найс, найс, найс. Нормально, нормально. Ух, ну конечно, да я умайсинг питал вала деген. Нормальный компонент. Ну, нормально так затарю ватры. Ищ. Шунжарм сера. Хорош. Кам барлага бесплатно. О, мана уинда нормально. Сигзикспин, монета мен. Так, мин жесткий просто чай растенилерым байдан. Так, наган ящик жасылдарды екіп шайын онда. И мынаған көктерді екіп шайын. Мынаған қызылдарды егеміз. Бізі деген сары азы кене. Прикинь. Мынаған сарыны қоямыз үйіз астынан. Барлығы кәм просто әдем ұжы қараңдар. Қандай өсіп атыр қараңдар. Жап жаңа ектім ұжы нормалі так өсіп атыр. Берсе осы чай жасаймыз осыдан. Әдемістен. Так, бұған деген бір-бір неден керек екен, да? Бізге деген серны керек. Сосын жаймен бары фармитетік көреміз ғо, нешеден беретін көреміз сол кезде. Егінімізді полностью егіп болғаннан кейін, үйіміздің қасындағы мана көршіні жаймен выселять етек дедік. Жаңа салып болған вышкінің үстіне данекті пулеметпен жібердім де, өзім жаймен рейдет бастадым. Но бірақ мен үлкен ошибка жіберіп қойдым. Данек пока кірші ашықпағанға шейін өзім рейд бастап кеттім. И сол кезде бір қаз екен келіп қалды. Эй, күп кетің бе? Ой, нормально, давай. А, емасы айтпаш пароль жазбаған екенсің ояққа, да? Все, онда күтем сені. База. Сен ба? Иә, үстінен шықта өлтіріп сай екен. Мен лута жетуге кетір. Бля, мен әлі пароль жазадым. Мен лута жетіп жатыр. Мика, үйден шығам. Үйдің үстінде. Анау, кетпеген, кетпеген анау. Иә, полностью лута жетіп сам просто. Просто полностью. Анау, әлі тұр аяқта. Мені құлатып саттағы да. Біздің ракетаны алып кеткен адамды іздедік. Жақын жерде тұрады шығар деп. Жақын жерден үйлерді қарадық, но бірақ ешқандай үй тауып алған жоқпыз. И анау енді келмейтін шығар деп ойлап, рейтімізді мен тау жақтан болды ол, да? Өлтірдім ана, үйдің иесін. Емай! Дош. Чего? Үйдің иесі дәл алдында тұрға бір екен. Ух, йо-майо! I'm back, анау, ракетамен дефицит отыр. Шықты! Окей. Эй, шықты! Сен ау айтып жатты. Маған еще басқа қалып жатыр. Анау, есік қойып отыр просто, йо-майо. Кеткен ба? Негізінде бұл үйдің хозяиндары негізі онлайн екенін білген жоқпыз. Үйінде ешкім жоқ шығарды ойлап, жаймен офлайннан рейд етіп атсақ, үйінде адамдар бар екен ғой. Өліп қалғаннан кейін жаңағы адам просто ракетамен шықты да біздің вышкамызды сындыруға тырысты. Ол да ракетамен атып. Окей. Үш кетіп бердім ана малға. Ракета алып шығайын деп отыр аналар тағы да. Окей. И потом содан кейін үйден ракета жасап келемді, осы вышкінің үстінден тұрып аналарды ракетамен рейд етемін. Ема, жостко прям бар, брат, просто жостко кетіп атыр шайқас деген бар мына. Біздің көршілермен. Йо-майо, мына ракета маған қарап кетіп отыр. Байқа, байқа, жерде дисктері бар. Ема, маған лақтыра тұр, бір кейін ракета. Дисктері бар, байқа, жамайтып тұрмын. Пацаны, жесткий рейд пошел на туре. Хазар. Жесткий рейд на на. Вот, если это очень. Я мангетр. Залп на туре. Ууу, трехочковый просто. Давай, давай, эндерин. На натуре, хазы кингна. Менде. Не, ақып қойғатын сен. Ашмен жақсы сұрсақ, ана компьютер мен не ғой негізі қазір. Головны прикрывай. Ема, дәл маған ракетамен келді.
Ой, има, мен өлтіріп жат. Арғап талынан лақтап тұр. Ан ұрыпайым марзалатан. Жоск өртіп жат мана. Кеатым жая. Хелп, тезірік. Ана біздің вышканы просто тек сындырып сайын деп отыр, түсінесің бе? Ай-ай-ай-ай, бізден нандай рейдерлер шықпайды оң. Бір адамнан екеулеп алып қалып отыр. Но енді раст болғаннан кейін солай болады оң. Бір күні қолың жүрмей қалады, бір күні әдемі рейд шығады, бір күні вообще ойнай алмай қаласың дәл осылай. Ондай-ондай болып тұрады адам болғаннан кейін ошибка болады оң. Бір обидасы, бұлар негізінде 2+ ойнаған. Бұлар 3 адам болып ойнады. Оны если түсінетін адамдар болса, оны соңғы жағында түсінеді. Сонсы обидно болды. А так біз деген достойны онлайн әдемі рейд жасадық. Но рейдет алмасақты да, но бірақ рейд жасап көрдік. И үйдегі соңғы ресурстарға ракета мен шишкі дайындап, үйіміздегі соңғы коптерімізді алып, аналардың крышасынан рейдетіп көрейік дедік. Давай, секір. Байдыр. Ракета Оля тек. Далада жүр біреу. Надо убить. Кеш. Автоматпен. Мен нок жетті. Убил. Мен тілт. Ауэляны артыңдағын. Ракета мен қырап тұрман. Бұл әне жар жүрді. Ананда жар жүрдім мен бірақ. Дәл осы кезде мен уже үш адам болу ойны отқанын уже түсіндім. Жағы сыртта мен нок жетті саған адам. Сол үшіншісі. Ал мына үйдің иесінің қасындағы досы үйінде АФК тұр. Ең қызығы осы жерде мен барлық ресурсқа жасап барлығын бітіргеннен кейін уже тильтовать етіп шығып кеткім келіп кетті. Записті өшіріп тастадым. И бір кезде бір 10 минут өткеннен кейін жаңағы біздің ракеталарымызбен рейд етуге келді аналар. Мен сол кезде записті өшіріп тастағаннан кейін ұмытып кетіппін записті қосуға. Міне осы жерден бастап қараңдар. Мен записті қоспағанмын ғой. Записті қоспаппын ғой мен деген. Емамы жағы, біз не рейдетке адамдарды ұрып, біз деф жетіп садық, міне қайтадан 60 ракеталарымызды өзімізге алып алдық. Йо-мо-йо-мо, тағы да записті ұмытып кеткенмін ғой. Келді ол жерге, екеуі келді. Екеуі келді. Хелп. Мен жартысат. Үйдің ішіне шық. Аналар қайтадан сишкаларымен келді. Нормально. Даник, не расслабляйся. Давай. Мамалатып отыр бізді деген. Аналардың біздің төрел деген бір адамын өлтіріп тастады ананың деген. Бір өзім мынау. Окей. Рейдит. Опа. Оп, өлтіріп тастады ананы. Төрел? Иә. Се. Ажа жоқ. Аспа. Мені арттан өлтіріп тастады. В общем, жоқ көрсетіп тастады ананың төрелі бар ғой. Қай жерден атып тұрған маған, несіп тұр. Ой, ема, арт ана қапталдан дефтетіп тұр екен ғой, ана мал деген. Мен калаш. Ой, ема, көріп қалдым мама. Қуанғанымыз көпке дейін ұзаған жоқ. 1-2 минуттан кейін қайтадан шишка мен ракетамен келіп бізді дәлші рейдетті. Бір адам рейдетіп тұрып, екінші адамы прикрывать етіп тұр. Но бірақ та менің ойымша әдемі контент болған сияқты. Конечно же, сендерге ұнаса, лайктарыңды басыңдар. Бұйырса келесі ролик көп ұзамай шығатын болады. И алдағы уақыттарда бұйырса көп стрим күтіңдер. Әдемі қылып стрим жасайтын боламын бұйырса. Менің ойымша роликтің соңына келген сияқтымыз. Сендерге көп көп рахмет. До конца қарағандарың үшін. Но енді осындай болып тұрады енді. Бұл рас.